ve htaꞈ cuˇ leh tcuh law ve yoˬ. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ shiˍ gaˬ la htaˇ le, nawˬ lo chi hk'e oˇ hk'e lawˬ chehˇ kehˉ, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ teˇ geh hpaw daꞈ cawˬ ma daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh kanˉ te kuiˬ chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ jaˇ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ maˇ te laˇ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh nawˬ hk'a dehꞈ na maˇ g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nawˬ meuꞈ ve shiˉ maˇ cawˬ kaꞈ na maˇ g'a. Chi a law G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi chehˇ teˇ htaˇ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ teˇ maˬ ceh ngaˬ hui shiˍ ve taˇ hpehꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ, uˉ nawˬ nehˆ shiˍ leh nawˬ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi leh chi hk'e oˇ hk'e shiˍ ve awˬ nawˬ laiˉ chi k'awꞈ gaˬ g'a nawˬ co ha uiˍ la maˇ g'a. G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi htaˇ ngaˬ hui Kaˇlaˇ hkawˇ rhema k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ te leh ngaˬ hui teꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve, liꞈ hpu chi teˇ tawn nyi htaˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve leh ngaˬ g'a hpuˇ chehˇ ve pa leh ngaˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw laˇ le. Leh oˇ ve caˉ daꞈ ngaˬ hui peˬ pa tuˬ awˬ lawn G'uiˬsha ngaˬ hui liꞈ hpu yehˇ laˬ maˇ jaˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ ve tawˇ hkawˇ ve chi, liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ hkuiˉ puiˍ le te leh hpeuꞈ maˍ liꞈ hk'a gaˬ chi awˬ baꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ le. G'uiˬsha baꞈ ve tawˇ hkawˇ te leh G'uiˬsha naꞈ tawˇ yaw laˇ ve peˬ pa g'a ve tawˇ hkawˇ chi g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi pa taw, G'uiˬsha geh laiˬ teˇ pawˆ le le leh g'uˇ suhˍ bon lawˬ paˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ miˬ awˬ lawn chi hk'e oˇ hk'e lawˬ chehˇ oˇ ve chi maˇ ve kaꞈ yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ lawˬ piˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shu hpaˇ hk'a na ve Kawˇ liˇ mvuhˇ miˬ co hk'oˆ uiˍ la ve a, bon lawˬ k'o hk'a peuˬ bon bon lawˬ htaˇ chi hk'e bon lawˬ htaˇ naˉ leh hk'a peu maˇ lawˬ ceˇ nyiˇ naˍ htiˇ. Awˬ yanˇ chi a htoꞈ ma uiˍ le. G'uiˬsha Awˬ ha hpu yaꞈ la leh kanˉ te laˇ tuˬ loˍ ve maˇ heˆ laˇ. Lehˬ, Awˬ ha hpu chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ htaˇ nawˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ k'o nyi ma ve nawˬ htaꞈ yeˇ tcuhˉ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ lehˬ yeˇ tcuhˉ laˇ ve teˇ maˬ te ve, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Awˬ ha hpu chi htaꞈ nawˬ g'a kuˬ ve mehˬ. Chi teˇ maˬ Parakletos k'oˆ ve, nawˬ hui Awˬ ha hpu chi caw toˇ chehˇ ve ceˇ. Chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, chi hk'e awˬ moˍ cuˇ hpawnˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ la leh ngeuˍ pfuhˍ leh kanˉ te laˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Oˇ hk'e maˇ cawˬ k'o, nawˬ bon yehˬ awˬ ha pawˆ taˆ, nyiˇ ha pawˆ taˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo peˬ pa g'a ve chi maˇ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui yaw chehˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh yaw chehˇ ve, yawˇ tuˬ chehˇ ve yawˇ tawˇ g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve le teˇ nyi le le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha geh g'a tuˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ yanˇ g'a piˇ leh g'a chehˇ ve, teˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi saˍ laꞈ maˍ e teˇ ceuˬ le kaꞈ, oˇ hk'e maˇ gu kaꞈ cawˬ tuˬ naˉ le. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ paw laˇ chehˇ le. Maˇ heˆ chehˇ caˬ chehˇ caˬ saˍ laꞈ nyi naˉ le. G'uiˬsha a loˍ maˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ le. Oˇ ve a chehˇ caˬ saˍ laꞈ te leh G'uiˬsha chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ te leh hk'aˬ leh te g'a k'oˆ laˇ tcuh ve k'o, oˇ hk'e nyi ma dehˬ leh taˍ yuˬ na yuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Oˇ ve saˍ laꞈ piˇ hpaˇ maˍ ve saˍ laꞈ maˍ ve maˇ heˆ te tehꞈ k'oˆ le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ hui a loˍ hk'aˇ suh maˍ maˇ laˬ le chi teˇ maˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ g'a k'oˆ cawˬ ve G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve chi teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le G'uiˬsha maˇ saˍ laꞈ htaˇ. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'awˆ baˬ maˇ jaˇ ve hk'a yaꞈ awˬ peˍ taˆ teˇ hpaˍ cawˬ hk'aw ma le ce, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ law ce. Maˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'awˆ baˬ maˇ jaˇ ve chi awˬ peˍ taˆ chi hk'aw ma le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Hk'aˬ hk'e te g'awˆ baˬ le, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui laiˉ pawˆ kaˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te. Yaˍkoˆ liꞈ hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ nawˬ kaˇ tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ nawˬ awˬ bon cawˬ hpehꞈ tuˬ nawˬ teˇ peuˬ kaˇ teˇ peuˬ shiˍ nawˬ g'a te nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ cawˬ nawˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ peu eˬ taˆ haꞈ caˉ daꞈ leh baˬ maˇ jaˇ ve chi htaꞈ pa le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh baˬ ve awˬ peu eˬ taˆ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'awˇ keu ve htaꞈ ma le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo, a shaꞈ teꞈ la leh, oˇ awˬ leh g'awˬ tcuhˉ ka htaˇ, yawˇ g'awˇ keu aˉ ve chaw, daꞈ jaˇ ve nyi leh G'uiˬsha mehˆ shiˍ htaꞈ ma le, awˬ peu eˬ taˆ deˇ deˇ lawˬ ce. Awˬ lawn chi ngaˬ hui teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hk'e taˇ ve shehˆ k'o kaꞈ k'oˆ a ve le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ te leh taˍ te ve chi hk'a peu-eˬ shaˍ tiꞈ te veuˇ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ te ve ngaˬ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi nawˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ taˇ hpehꞈ piˇ ve. G'uiˬsha geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ lawˬ k'o, shi hk'a shuˍ ve, shehˉ hk'a shuˍ ve, lehˬ hpu hk'a shuˍ ve, lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ dawˇ hk'e le te leh, lehˬ nawˬ dawˇ hk'e le te k'ai ve, nawˬ dawˇ hk'e le te yaˇ g'aꞈ sheh k'ai ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw, zuhˇ suhˆ lehˬ suhˆ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, zuhˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, lehˬ chi ve liꞈ k'awꞈ bon k'oˆ a yaˇ, lehˬ chi g'awˇ k'oˆ a laˇ hk'aw chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw, toꞈ maˍ tuˬ teˇ te. Chi awˬ lawn ve teˇ hpaˍ geh nyi G'uiˬsha g'a daꞈ sheh laˇ ve aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ kaꞈ te leh, aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ kaꞈ, nawˬ ve daꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ yoˬ laˇ ve, chi hk'e leh na nyi tuˬ, hk'a leh na nyi leh te ve tehˆ nyi leh G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ oˇ hk'e maˇ heˆ k'o G'uiˬsha mehˆ shawˍ ngaˬ hui teˇ nyi laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ te tcuh law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te tcuh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ sheh k'ai tcuh ceh ngaˬ hui daꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui dawˇ hk'e tiˉ te k'ai k'o, oˇ ve chi ngaˬ hui hk'aw te leh a miˍ toꞈ maˍ tuˬ teˇ te. Lehˬ chi pa taw a yiˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw awˬ leh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o leh nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu G'uiˬsha a chiˇ baˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi, Awˬ ha hpu G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh piˇ ve le, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi nawˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ a shaꞈ teꞈ k'o lo. Chi pa taw Awˬ ha hpu G'uiˬsha a sheh k'ai sheh k'ai tcuh ve teˇ nyi le le a yiˇ uiˍ jaˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi kaꞈ lehˬ, nawˬ oˇ nawˬ leh teˇ maˬ shiˍ tuˬ ceh taˇ nyi ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hk'e ve a loˍ hk'a dehꞈ na g'a leh shiˍ tuˬ hk'e la piˇ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ cawˬ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ nawˬ tiˉ ve k'oˆ awˬ hk'aw pa ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ k'oˆ pa ca nyi lehˬ, nawˬ tiˉ ve iˉ shiˍ cehˬ chi teˇ hk'awꞈ leh nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve chi shuˍ daꞈ laˇ? Maˇ shuˍ daꞈ lehˬ iˉ shiˍ cehˬ. Teˇ g'aˇ nawˬ ca tiˉ ve iˉ shiˍ cehˬ nyiˇ shehˆ k'awꞈ te leh k'awˇ kaˇ k'awꞈ gaˬ ve k'awꞈ shuˍ daꞈ laˇ? Maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ daꞈ laˇ le. Awˬ htaˇ chi yehˇ ve iˉ shiˍ cehˬ ka pehˇ cehˬ k'o naˉ, nawˬ teˇ hk'awꞈ tiˉ ceh chi hk'awꞈ gaˬ k'o, oˇ chi htaˇ hk'e ceh tiˉ te chehˇ a leh, maˇ te chehˇ. Nawˬ vaꞈ bu a kaꞈ nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ maˇ bu a chi yaꞈ nyi chi teˇ hk'awꞈ gaˬ leh, awˬ htaˇ hk'e hk'e geh te chehˇ k'awꞈ laˇ? Maˇ te chehˇ mehˍ. Yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha chi uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ te htaꞈ k'o, G'uiˬsha chi keu a ve, toˇ nuˇ awˬ shaˉ ve yawˇ hk'a yawˇ vaꞈ hk'a k'o to to caˇ nawˬ chi htaˇ gu leh, lehˬ chi yehˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi te chehˇ maˇ heˆ, caˇ caˇ k'o uiˍ la maˇ heˆ laˇ. Iˉ shiˍ cehˬ suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi tiˉ cawˬ maˇ heˆ, uiˍ la ve le. A shaꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ to nuˇ to shaˉ suhˆ cehˬ te leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ cawˬ uiˍ la ve. Nawˬ a nyi k'awꞈ ve yaˇ nyiˇ shehˆ k'awꞈ gaˬ ve shuˍ daꞈ leh chi htaˇ k'awꞈ a, maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ yawˇ chi teˇ maˬ chi uiˍ la tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ keu a lehˬ, ngaˬ hui uiˍ la cawˇ ve teˇ hpaˍ, yonˍ ve teˇ ceuˬ pa ngaˬ hui uiˍ la cawˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui uiˍ la maˇ, uiˍ la ve maˇ cawˬ a htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o a shaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve lehˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ ceh cawˬ leh, G'uiˬsha geh ve a shaꞈ lehˬ, G'uiˬsha geh ve a shaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ chehˇ paˍ ve hk'aw lo awˬ yawˇ chi teˇ maˬ maˇ cawˬ sheˍ pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ uiˍ la. G'uiˬsha lehˬ ca chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ a nyi hk'awꞈ htaˇ hk'e le, nyi ma ngeh k'o chi k'awꞈ kaꞈ ngeh puiˉ jaˇ sheˍ. A nyi hk'awꞈ htaˇ hk'e le ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui beuꞈ puiˉ jaˇ k'o chi k'awꞈ kaꞈ beuꞈ puiˉ jaˇ sheˍ. Maˇ uiˍ la G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o, a nyi hk'awꞈ hk'e le ngaˬ hui sheˉ lai puiˉ hk'e le chi k'awꞈ kaꞈ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ sheˉ lai puiˉ sheˍ. A htaˇ le a shaꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ve a shaꞈ chi hk'e cawˬ laˇ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, lehˬ teˇ ha pa kehˉ teˇ nyi teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ hk'e le taˍ te leh uiˍ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ve a shaꞈ. Chi a law yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ, a shaꞈ maˇ cawˬ ve chi uiˍ la maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ yehˬ chi hiˉ te a lehˉ k'awꞈ k'o uiˍ la piˇ ve cawˬ laˇ yehˬ. Maˇ cawˬ. Lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ yehˬ chi te a lehˉ k'awꞈ k'o chi hu k'awꞈ hpehꞈ piˇ ve maˇ cawˬ. Lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ ve chi hiˉ ceh, yaꞈ hk'aˇ lehˉ k'awꞈ k'o chi hu k'awꞈ hpehꞈ piˇ cawˬ laˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Lehˬ awˬ lawn a shaꞈ maˇ cawˬ ve a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le k'o htaꞈ maˇ cawˬ leh, a shaꞈ oˇ ve cawˬ ve, a shaꞈ oˇ ve cawˬ, yonˍ ve hk'aw kaꞈ hui uiˍ la tuˬ loˍ ve. Lehˬ chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui uiˍ la tuˬ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le ga laˇ shehˍ laˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ g'aw leh maˇ nyi leh Awˬ ha hpu g'a nawˬ maˇ cuˇ k'o, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha awˬ hpehꞈ te leh co ha hpawˇ nawˬ uiˍ la yoˬ. Teˇ hpaˍ G'uiˬsha te chehˇ kanˉ chi ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ te leh te chehˇ kanˉ ve, G'uiˬsha te ve kanˉ chi awˬ hk'aw hpawˇ co ha te leh te tawˆ la ve kanˉ, neˇ haiˬ teˇ awˬ baˬ hpawˇ te leh te tawˆ ve kanˉ. Lehˬ chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo maˇ G'uiˬsha ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ caˇ law Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le, nawˬ hui yonˍ ve g'aw caˉ yawˇ hui k'oˆ ve mehˬ. Chu maˇ k'oˆ, g'aw caˉ yawˇ hui le, g'aw caˉ yawˇ hui hk'a, nawˬ g'aw caˉ yawˇ shiˍ chehˇ ma leh chi yehˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve te leh g'aw caˉ yawˇ hui cawˬ k'o hk'aw chu hpui kaꞈ nawˬ jiˆ k'ai la ve ceˇ. Hk'aw ve ca pa haˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ ve chi nawˬ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ piˇ awˬ ve teˇ hpaˍ nawˬ keu laˇ tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ nawˬ keu laˇ tuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Iˉsaˍyaˆ 41 k'o ngaˬ nyi htaˇ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai taˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ G'uiˬsha yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ a ceˬ lonˉ chi a ceˬ lonˉ hk'e ngaˬ hui hk'a te le oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, chi a ceˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ caˇ ve yawˇ caˇ ve caˇ tuˬ htoꞈ ma le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve shaˍ, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve awˬ suhˍ, kuiˉ nuˬ behˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ caˇ. Yaꞈ nyi naˬ beuˬ ngaˇ k'o oˇ hk'e maˇ heˆ, kuiˉ nuˬ behˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ a ceˬ lonˉ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ nawˬ caˇ chehˇ nyi chehˇ-oˬ. Naˬ beuˬ ngaˇ hk'e ceh hpehꞈ tuˬ ve, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. Tuˇ shaˍ caˇ ceh, a ceˬ lonˉ hk'e le, mvuhˇ awˬ shaˍ meuˆ la k'o pa g'aˇ teꞈ meuˆ la g'aˇ teꞈ G'uiˬsha pa-oˬ, neˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve a shaꞈ maˇ cawˬ le. Chi pa taw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi htaˇ le, chi teˇ hpaˍ chi leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, shiˍ tuˬ ceh a yeˇ uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ taˍ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui hpu htaꞈ teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve awˬ lawn ngaˬ hui k'oˆ k'ai ve le. Chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo i ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ le, uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve ceˇ le. Chiˇ mvuh ve hk'aw maˇ la ve, maˇ la ve uiˍ la ve awˬ ceuˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chaw ngaˬ hui teˇ tehꞈ k'o, chaw ngaˇ nyiˇ g'aˇ caˍ piˇ chaw yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui le, g'a nyi hkeh leh kaw mvuhˇ g'a shiˍ k'oˆ ve le, oˇ ve Liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'a maˇ jaˇ-oˬ. Yawˇ k'o awˬ ceuˬ lo paˍ ve Maꞈhtehˍ hkawꞈ shehˆ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ Liꞈ hpu awˬ taw leh, Maꞈhtehˍ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ k'o paˍ ve awˇ nawˬ cawˬ ve ngaˇ hinˉ g'aꞈ caˍ piˇ awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ teˇ maˬ ciˉ peu daꞈ kuiˬ cawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e te g'a mawˬ ve k'oˆ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ liꞈ teˇ maˇ cawˬ le k'oˆ ve, teˇ kaˬ ve 100 g'aˇ, 500 g'aˇ, 50 g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ hk'oˆ tcuh maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Maˍkuˆ liꞈ k'awꞈ cawˬ ve. Hk'e te leh Luˉkaꞈ liꞈ hk'aw nyi htaˇ, Hpiˇliˇpuˆ k'oˆ piˇ naˉ, Yeˍsuˆ kaꞈ yawˇ hui hpeuꞈ la-oˬ, yawˇ hui htaꞈ k'ai tcuh leh oˇ hk'aˬ lo ngaˬ hui haˉ kuiˬ caˇ kuiˬ ca te piˇ k'oˆ ve. Yoˇhanˬ liꞈ k'awꞈ gaˬ htaˇ cawˬ lo, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ liꞈ k'awꞈ maˇ cawˬ ve, Hpiˇliˇpuˆ awˬ lawn tawˆ la ve, Anˍdrehˍ awˬ lawn tawˆ la ve le cawˬ lo, chi a ciˉ ciˉ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ maˬ maˇ biˇ kuiˬ k'o teˇ maˬ cawˬ bvuhꞈ leh hpehꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve le. Oˇ ve paˍ chi pa taw, maˇ la uiˍ la tuˬ ve ngaˬ hui G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ ve htaꞈ caˉ taˍ leh yawˇ hkuiˉ puiˍ taˍ te kanˉ ve, ngaˬ liꞈ hpu hk'aw te taˇ le. I ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ uiˍ la maˇ la tuˬ te g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'o, ve chi hk'e G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui hpawˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Yonˍ tuˬ teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, g'aw caˇ yonˍ hk'e yonˍ tuˬ ve. G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ hpaˍ htaˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi hpaˍ htaˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ uiˍ la maˇ la tuˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve, uiˍ la maˇ la tuˬ tawˇ piˇ ve, lehˬ chaw yaˇ k'o chaw yaˇ maˇ la tuˬ k'aw la tuˬ, lehˬ chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui i ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi nyiˇ shehˆ taw a ciˉ ngaˬ hui teˇ geh nyi a le awˬ hk'aw lo, cawˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htawˇ uiˍ jaˇ ve k'aˉ kuiˬ te leh uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˇ ha shehˆ chi hk'awꞈ hk'e awˬ ceˬ g'a te ve awˬ pon laˇ tuˬ, G'uiˬsha chi a htoꞈ ma yehˇ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, iˉ kaˆ awˬ suhˍ hpehꞈ tcuh ve, lehˬ Hpaˍrawˇ g'uˇ suhˍ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo ngaˬ hui vuiˬ hpehꞈ tcuh ve, lehˬ cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui paˍ hk'a biˇ tawˆ la tcuh ve ceˇ. Hk'e k'o puiˉ suh naˆ teˇ hpaˍ tawˆ la tcuh ve, vaˇ shiˍ k'a tcuh ve, paˉ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tcuh ve, naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ tcuh ve, chi hk'e hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha a shu aꞈ yehˇ le. Moˉseˍ, Moˉseˍ aꞈ yehˇ yehˇ htaˇ, Moˉseˍ laꞈ sheh k'o a htoꞈ ma cawˬ le. I jaˇ ve htoꞈ ma le. Juˇ peuˬ taˍ. Juˇ peuˬ taˍ nyi-o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ heˆ, yehˬ awˬ suhˉ le. G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ piˇ chaw, nawˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh G'uiˬsha kanˉ taˍ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Giˉdonˍ, maˇ mawˇ ve Miˇdaꞈ chaw awˬ meuꞈ awˬ shehˉ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meuꞈ awˬ shehˉ g'aˇ hk'aw lo G'uiˬsha taˍ te kanˉ tawˆ la leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ 300 g'aˇ ceh te leh leuˆ yuˬ leh ca bawˆ tcuh ve. G'uiˬsha 300 g'aˇ ceh yehˇ ve, 300 g'aˇ ceh yehˇ ve chaw te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve. Oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te leh Miˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ sho k'ai maˇ laˇ. Miˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ le, teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ kanˉ taˍ te chi ngaˬ hui nyi k'o htaˇ maˇ daꞈ ve, chi yehˇ ve awˬ ceuˬ. Chi a ma yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keu a nehˇ htaˇ, oˇ ve paˍ nawˬ ve paˍ suhˍ paˍ ka leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi a nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lo awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui g'a g'a ve chi naˍ baꞈ teˇ ve le. Oˇ ve naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw lo g'a ve teˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi uiˍ la maˇ la tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve